L'ombre imposante planait au-dessus d'eux, et les yeux rouges brillants fixaient Piméo et Zélie avec une colère froide. Un rugissement sourd secoua les arbres à bonbons. Lumina se cacha derrière les enfants, visiblement terrifiée. Même le siffleur de chagrin et le moqueur de joie semblaient avoir peur, reculant un peu. « Qu'est-ce que... c'est que cette chose ?» balbutia Zélie, serrant la main de son frère. Lumina murmura d'une voix tremblante. « C'est l'ombre colérique. Elle apparaît quand de très fortes émotions négatives sont présentes. Sa colère peut faner tout le jardin. » L'ombre colérique laissa échapper un autre rugissement, et une vague de chaleur désagréable se répandit dans la clairière. Les pétales de la fleur de rêve commencèrent à se flétrir, et les couleurs du jardin devinrent sombres et ternes. « On doit faire quelque chose !» s'écria Piméo, malgré sa peur. Mais comment combattre la colère pure? La joie, la lumière, les chansons. Rien ne semblait pouvoir atteindre cette ombre menaçante. Zélie eut alors une idée audacieuse. Elle se rappela que parfois, quand elle était très en colère, un câlin de sa maman l'apaisait. Peut-être que... « Piméo, on doit lui montrer de l'affection !» dit Zélie avec détermination. Piméo la regarda, incrédule. « De l'affection? À cette chose? Ça ne coûte rien d'essayer !» répondit Zélie en avançant timidement vers l'ombre. Piméo hésita un instant, puis suivit sa sœur. Ensemble, ils tendirent leurs petites mains vers l'ombre colérique. « Nous ne voulons pas que tu sois en colère, » dit Zélie d'une voix douce mais ferme. « Le jardin est plus beau quand tout le monde est heureux. » Piméo ajouta. « Oui, la colère ça fait mal. On préfère les sourires. » L'ombre colérique sembla surprise. Ses yeux rouges brillants vacillèrent un instant. Le rugissement cessa, remplacé par un souffle rauque. L'ombre immense trembla légèrement, comme si une émotion inconnue la traversait. Les couleurs du jardin cessèrent de s'estomper, et la fleur de rêve redressa un peu ses pétales. Même le siffleur de chagrin et le moqueur de joie semblèrent moins agressifs, observant la scène avec une étrange curiosité. « Ça marche peut-être !» murmura Lumina, les yeux brillants d'espoir. Mais alors que l'ombre colérique semblait sur le point de se dissiper, un son cristallin et mélodieux se fit entendre au loin. Un chant doux et puissant, qui n'appartenait à aucune des créatures qu'ils avaient rencontrées. Qu'était cette nouvelle mélodie, et qui la chantait? Le jardin enchanté n'avait pas fini de révéler ses mystères.